I lobei-lobei. Tar pitu, tar jongjong ma holi pas idilohon penyerahan SK, jongjong ma i lobei manghadap altar. Estafet, estafet nanti. Ya. Cek. Cek. Tanah agak gulubin ita. Ai ma lobei. Uma. Cek. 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 Shalom. Selamat malam Natal ma bani hita haganupan. Sonai homa bani nasiam na i darat yang menggunakan teknologi saat ini, meskipun hujan, semoga tetap teduh, tidak kehujanan, dan tidak mengurangi sukacita kita dalam ibadah Natal malam ini. Sebelum mulai, dimohon untuk jemaat, kita akan mulai ibadah kita. Harap handphonenya boleh dinonaktifkan atau di-silent. Prokes tetap dilaksanakan. Kita tetap menjaga prokes, ya. Piga-piga informasi sebelum kita mulai ibadah ini. Galanganta adong dua kantong, sada untuk kas pusat, sada untuk kas jemaat. Nanti teknis keluar ibadah satu pintu yang di depan. Kita akan keluar semuanya satu pintu dari depan ketika selesai ibadah. Untuk ibadah Natal besok hanya diadakan satu kali, masuk jam 9 WIB. Dan iadongkon hita do HBN. Sebelum mulai, kita akan saat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Amin. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices. Yonder breaks a new and glorious morn. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 471, ayat 1 das hubani ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Masuki nasiam ma horbangani marhitei hatarimakasihon, sonai alamani marhitei puji-pujian. Martarima kasih ma nasiam hu Bani, puji nasiam ma goranNi. Haleluya! Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi. Halani ai, dodingkon nasiam ma Haleluya. Ise ma nani Raja hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ia, ai ma ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Haleluya! Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur, puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, mardingat na dob isuruh Ham AnakMu Jesus Kristus hubennami. Gabe madoyuk anjaha masombuh do Ia, tubuh i huta Betlehem, bani harang ni pinahan, ase bayak hanami. Pasaor Ham ma diriMu marhitei TonduyMu, ase ididah hanami banggal ni pangkopkoponMu hubennami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 316 ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah ayat na paduahon, masuk ma parliturgi na parlobei. sungkun-sungkun janah buei do pandapot pasal pardong ni dunia on. Bagei do suan-suanan, bagei do pinahan, anjaha buei do sipata na lang tarurusi hita na masa pasal dunia on. Tapi haganupan ai, ai ma halani kuasa ni Naibata. Ia do na manompa, mangkopkop janah pasirsirhon hagoluhan banta. Tes. Puji ma Naibata, na pasirsirhon sagala na porlu bani goluhta. Selaku bapa, ibere do banami sada tanggung jawab bani keluarga. In ma na laho mansarihon haporluan i tongah-tongah ni keluarga. Parhiteian ni Naibata do suan-suanan pakon bagei-bagei ni pinahan na boi mambere hagoluhan hubanta. Martarima kasih do hanami selaku inang, halani itompa anjaha ibere Naibata do bennami hasoman, ai ma bapa. Bapa on ma na gabe hasomannami laho marhorja, membina keluarga, martukar pikiran, ase atur janah banjei ganup horja, ronsi harmonis homa keluarga. Anggo na pikiri, harga tumang do hape hita jolma on i lobei-lobei ni Tuhan in. Ibere kuasa laho manrajai ganup na tinompani. Tapi gatinan do hurang hanami mangkargahon na tinompa in. Itompa do hanami usih hubani rupani, ibere Naibata do hubanami orang tua, laho mangajari janah marsuruh hanami mangguruhon hata ni Tuhan, umpani rajin hu sikola minggu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai ma haganup hinadear ni holong ni Naibata hubani jolma. Ibere kuasa laho manrajai pakon manramotkon tinompani bahen haporluan ni hita jolma. Dihut do langit mangambilankon hamuliaonni. Jadi-jadianni patidahkon pambahenan ni tanganni. Sangap do goran ni Jahowa bani sab dunia on. Hamuliaonni na mangatasi das hu langit. Janah itogu Jahowa do anak ni manisia in. Igotongkon Naibata do hubanta hamuliaon pakon hatunggungon. Sonai ma, sangap tumang do goran ni Jahowa bani sab dunia on, mansarihon goluhta. Amen. Puji hita ma Tuhanta, mandoding Haleluya nomor 421, ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah ayat na paduahon, masuk ma parliturgi na paduahon. tumang do uhur ni Naibata, mangidah hita anggo ibagas malas ni uhur damei, ibagas holong hita on. Daoh hubani hasusahan pakon hamagouan, songon na masa bani si Adam pakon si Hawa i pohon Eden. Malas ni uhur ai torus do manjalir sadokah balosan atap habiaran hubani Naibata. Tapi gati tumang, iparseda jolma haganup na madear. Dobni gabe parohkon hasusahan pakon hamagouan bani dirini pakon bani hasoman. Kuria ni Tuhan, domma adong kuria nami seksi bapa. Tapi adong ope na lang parduli bani program in. Lang sai ihaporluhon marhasadaon laho manatapkon tugas pakon tanggung jawab ni bapa na sasintongni. Tarlobih selaku malim i tongah-tongah ni keluarga. Totop do lang ipardiatei hanami pargoluhan ni haporsayaon ni keluarga pakon masa depan ni keluarga. Gak do hanami mamikirhon diri nami sendiri. Kesulitan ekonomi pe gati do ibahen hanami gabe sidalian mambahen lang roh hu partumpuan age hu parmingguan. Hape ihasiholhon Tuhanta do songon na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 9. Ase gabe malim ma hita i tongah-tongah ni keluarga. Hanami inang i tongah-tongah ni keluarga, masyarakat, gareja, ra do homa hanami sipata pabagal-bagalhon haurangan ni hasoman. Sipata sogam uhur bani halobion pakon hajengesan ni hasoman, sonai pakon parsahap na sumsam. Bani partumpuan-partumpuan pe, gati do pitah mangidah-mangidah pakean ni hasoman na jenges, mamuten haurangan ni hasoman, patuduhkon haadongan pakon na legan. Tanggung jawab pe i tongah-tongah keluarga, ra do lole sipata hanami, hurang ipardulihon hanami, halani dokahan asik bani dunia maya jaman sonari on. Janah buei ope na legan sipartorsaon bani ngolu nami inang. Hape hata ni Tuhanta mangkatahon bani Podah 31 ayat 30. Sipaoto-oto do hajengeson, anjaha na lang do rupa na majenges, tapi parinangon na mabiar bani Jahowa, ai do sipujion. Anggo hanami, domma boi ibotoh hanami hata ni Naibata humbani sikola minggu nari das humbani panorang on. Tapi gati do hanami mapas atap anggap enteng bani hata ni Naibata. Akibatni hurang parduli hanami bani kegiatan-kegiatan gereja, parsaoran nami na maposo pe gati masalah, halani hurang mambere uhur. Humbani orang tua pe, ra do hanami mambrontak. Anggo lang jumpah sura-sura nami, ra do hanami manunsai orang tua. Tugas-tugas nami pe gati hurang dear ihorjahon hanami. Gati nando hanami asik bani diri sendiri, marhite media sosial, kumpul-kumpul pakon hasoman. Hape nini Tuhanta bani Parambilan 11 ayat 9, ase marmalas ni uhur hanami sanggah haposoon nami. I parsikola mingguan, iajari do hanami pasal hata ni Naibata. Dob honsi ai pasangapkon orang tua, ulang manangko, ulang ra manaksihon hata na so tongon dompak hasoman jolma. Usih songon hata ni Tuhan na pasingaton bani Epesus 6 ayat 1 das hubani ayat 3. Ihatahon do ase hanami mambalosi na matoras nami pakon pasangapkon bapa pakon inang. Tardilo do hanami gabe sahorja ni Kristus mangidangi kuria in. Tapi ra do homa iparlasei hanami pandiloon ni Tuhan in. Sipata bagei do na bahen sidalian, taridah do ai bani kegiatan pangidangion i gereja. Ra do sipata na bahen sidalian laho mandalankon tugas. Age hasadaon nami sipangidangi hotop do jumpah, lang songon na hinarosuhkon ni Tuhan in. Adong do na manganggap diri sijagonan, na maningon hatani sibalosan. Hape sama-sama parmahan anjaha sipangidangi do hanami. I tongah-tongah ni keluarga pe gati do ope hurang taridah hasadaon ni ambilan pakon goluh nami. Age bani horja siganup ari, hurang taridah do goluh nami sebagai parhorja. Hape nini Tuhanta do bani 1 Korintus 1 ayat 9, haposan do Naibata, na mandilo nasiam hu parsaoran pakon Anakni Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Sonari, tangar hita ma persembahan pujian, na parlobei sian remaja, na paduahon Inang Naomi, terakhir vokal grup Panitia Natal. Vokal grup dari remaja. Dan orang tuanya. Paima mandoding hita, imasuki hita ma acara penyerahan SK guru sekolah minggu. Salom ma hubanta haganupan. Domu hubani usul humbani pengurus seksi sekolah minggu GKPS Bekasi, itolopi hanami selaku PHMJ do, ai ma pengangkatan guru, sada guru na sihol siondoskonon holi SK, ai ma domma memenuhi syarat, domma magang, halani ai lang adong be hambatan laho mangangkat tene, mangangkat menjadi guru sekolah minggu. Halani ai paima iondoskon hanami, roh ma ham na sihol iondoskon SK. Ya, ibasahon sekretaris ma SK. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Jemaat GKPS Bekasi. Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Bekasi, nomor :KEP_05/A.10.1/7VI/2022, tentang pengangkatan guru sekolah minggu GKPS Bekasi. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Bekasi menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat guru sekolah minggu GKPS Bekasi sebagai berikut. Nama, Andre Septi Pratama Purba. Tempat, tanggal lahir, Medan, 24 September 1996. Tempat tanggal baptis, GKPS Polonia, 11 Mei 1997. Tempat tanggal sidi, GKPS Immanuel Saranpunei, 26 Juli 2015. Alamat, Taman Kebalen Indah, Blok M1, nomor 46, Kelurahan Kebalen, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi. Kedua, guru sekolah minggu GKPS Jemaat Bekasi mempunyai tugas sebagaimana tersebut pada Peraturan Rumah Tangga GKPS, Peraturan Seksi Sekolah Minggu. Ketiga, dan seterusnya. Keempat, keputusan pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, dan apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, maka keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Bekasi pada tanggal 24 Desember 2022, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Bekasi, Sintua John Freddy Purba, pengantar jemaat, Sintua Santi Robert Girsang, sekretaris, ditandatangani. Ase dompakkon ham ma kuriata. Jadi Bapa Inang, on ma Andre, na gabe guru sekolah minggu. Alani ai hubani nasiam guru-guru sekolah minggu, jalo nasiam ma ia gabe hasoman sahorja nasiam. Hubani hita haganupan, tonggohon hita ma, ase panggilan hubani si Andre na gabe guru sekolah minggu, boi mardalan ibagas pangurupion ni Tuhan, janah bahen hamuliaon ni Tuhan Naibata. Sonai ma ipatandahon hanami guru na baru hu tongah-tongahta. Sahali nari ipatandahon hanami. Tarima kasih ma ulanta, janah selamat mangidangi ma hubani Andre. Mulak ma hu tempat. Puji hita ma Tuhanta, mandoding Haleluya nomor 142, ayat 3 das hubani ayat 4. Sanggah ayat na paopathon, masuk ma parliturgi na patoluhon. Sonai ma jangin ni goluh ni jolma na ibagas dosa, daoh humbani hadameon, gok ibagas gobir, hageoron, parsangsian ampa haputusasaon. Hamagoan do rupe ni jolma ibagas dosa, tapi marhitei idop ni uhur ni Tuhan, iparsirsir do dalan haluahon banta. Gati do jolma mandolei bani goluh on. Lang adong pangarapanni, bahasa ari patar, dearan humbani sadari on. Nai ma tene haganupan in, halani dosa do. Porini sonaha pe, lape mintor ganup jolma boi roh hubani Tuhan in. Hape, ihatahon Tuhanta do bani Mateus 11 ayat 28: Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Jangin tumang do pangkorhonni bani goluh ni jolma, hinorhon ni dosa, gabe tubuh hagobiran bani goluh on. Gobir mamikirhon haporluhon siganup ari, gobir mamikirhon diombah, gobir mamikirhon ari masa depan ni niombah. Hape, Tuhanta mangkatahon bani 1 Petrus 5 ayat 7: Ompaskon nasiam ma haganup na hinolsohon nasiam hu Bani, ai isarihon do nasiam. Ai ma tanda ni idop ni uhur ni Jahowa, na so ra mampunsa, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronni. Tongon tumang, hinorhon ni dosa ai gabe tubuh ma use keragu-raguan, pesimis, tubuh keputusasaan mambahen madabuh hubani pandoleian. Kurang samangat manatap masa depan terindah. Nini Tuhanta bani Jesaya 43 ayat 11: Ulang ho mabiar, Ahu do hasomanmu. Marhiteihonni ai gabe jumpah pangarapan na toguh bani goluh haposoon. Sanggah i parsikolah-mingguan, iajari do hanami ayat na tarsurat bani Johannes 3 ayat 16. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na so dokah ni dokahni bani. Berarti na totap do Naibata patugahkon holong ni uhurni banta. Upah ni dosa ai ma hamatean. Seng dong hagoluhan na gok ibagas malas ni uhur anjaha dame na matongtong. Ai nini Tuhan Naibata bani Tangis-tangis 3 ayat 31 das bani 32: Ai seng ra Tuhan in mangabukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Nasiam hasoman, bagah-bagah ni Naibata na pasirsirhon hasasapan ni dosa pakon haluahon bani ganup jolma. Songon na ibaritahon nabi-nabi na parlobei in, ale boru Sion, marolop-olop ma ho ale boru Jerusalem, tonggor ma, na roh Rajamin marayak ho. Parpintor anjaha siparmonang do Ia. Toruh do uhurni, anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru. Mateus 21 ayat 5. Ase alo-alo hita ma parrohni. Amen. Paima mandoding hita sonari, tangar hita ma persembahan pujian na parlobei kor seksi inang, na paduahon vokal grup seksi inang. Ditukar. Ditukar dulu. tak berguna. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Andaikan aku pahami bahasa semua, hanyalah bahasa cinta kunci tiap hati. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Cinta itu lemah lembut, sabar, sederhana. Cinta itu murah hati serta menderita. Ajarilah, ajari kami bahasa cinta, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta, agar kami dekat pada-Mu. Sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa manusia dan bahasa malaikat, tetapi jika aku tidak mempunyai kasih, aku sama dengan gong yang berkumandang dan canang yang gemericik. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, ya Tuhanku. Ajarilah kami bahasa cinta-Mu, agar kami dekat pada-Mu, agar kami dekat pada-Mu. Puji hita. Cek, cek. Puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 313, ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah ayat na paduahon, masuk ma parliturgi na paopathon. Naibata, anjaha totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai saud ma bagah-bagahni marhitei ni hita kuriani. Buei do hasomanta na mangalami tolu hal, terisolasi, tertinggal, janah terabaikan. Domma roh Sipaluah na pasirsirhon haluahon banta jolma, lambin marsiurupan ma hita. Jesaya 9 ayat 1 das hubani 2. Tongon, seng lanjar golap nagori na hona odoh-odoh in. Songon na pinaroh ni Jahowa sapari habadoron bani tanoh Sebulon ampa tanoh Naftali. Sonai do bani panorang na sihol roh bereon ni hasangapon bani dalan na dompak laut, tanoh na i dipar ni bah Jordan, ampa bani tanoh ni sipajuh begu-begu. Bangsa na mardalan ibagas hagolapan mangidah sada panondang na bolon. Halak na marianan bani linggoman ni hamatean, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Mika 5 ayat 1. Tapi anggo ho ale Betlehem Eprata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bangku na gabe panggomgomi bani Israel, anjaha harorohanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Mateus 1 ayat 21. Tubuhan anak ma ia, anjaha bahen ma goran ni Jesus, ai paluahonni do bangsani humbani dosa ni sidea. Lukas 2 ayat 10 das hubani 11. Tapi nini malekat ai ma hubani sidea, ulang mabiar hanima. Tonggor ma, ai ambilan malas ni uhur banggal do huboan banima, parulihan ni ganup bangsa. Ai domma tubuh banima saborngin on, i huta ni ai si Daud, Sipaluah in, in ma Kristus Tuhan in. Tongon tumang do na tarsurat in. Barang ise na porsaya, parrupei do ia bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Seng mardalan bani na golap mangirikkonsi, halani Jesus do dalan, hasintongan ampa hagoluhan. Buei prediksi na manobut. Sihol masa ma resesi ekonomi. Rap pakon Tuhan in, iparuhuri ma hita. Jesus do haholongan in. Anjaha halak na totap ibagas holong ai do na totap ibagas Jesus, anjaha Jesus ibagas ia. Hunjon do gabe talar holong ni uhur ni Naibata hubanta, ai ma marhitei na roh sinuruh ni Anakni na sasada in hu dunia on, ase manggoluh hita marhiteihonsi. Ia do Naibata na sintong, anjaha hagoluhan na sadokah ni dokahni jumpah Bani. Ase dear, sirsir bei hita marsiurupan. Gabe daging ma Hata in, janah domma marianan i tongah-tongahta. Domma ididah hanami hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in. Gok do idop ni uhurni ampa hasintonganni. Iahapkon Tuhan in do, sonaha hita mampersiapkon masa depanta. Hasangapon bani Naibata na i babou, anjaha damei ma i tanoh on bani jolma na hinarosuhkon ni uhurni. Anggo ipaluah Anak in nasiam, maluah botul ma nasiam. Barang ise na mangkorjahon hatani, seng idahonni be hamatean na sadokah ni dokahni. Totap marpangarapan, halani Tuhan Jesus do. Sonai ma hape banggal ni holong ni Naibata hubanta. Halani ai, patut ma iberehon hita goluhta laho mambalosi Jesus na gabe dalan, hasintongan ampa hagoluhan in. Tahun pelayanan 2022, domma ihobaskon hita na gabe fokus pangidangionta, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Ase lambin atur janah banjei ma pargoluhonta i lobei-lobei ni Tuhan, lambin ringgas marsiurupan. Jesus do dalan, hasintongan ampa hagoluhan, na palihar pingkiranta. Halani ai puho ma hita, totap ma jongjong ibagas haporsayaon, anjaha margogoh marramotkon rumah tangganta be, ase gabe rumah tangga siboan pasu-pasu. Nini Tuhanta bani 1 Korintus 6 ayat 20: Ai harga do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei angkula nasiam. Jalo janah hagoluhkon hita ma partubuh ni Kristus Sipaluah in. Husaksihon ma paboa seng dong sada pe haluahon, sobali Kristus na paluahkon hita. Anjaha sada do Tuhan in, in ma Jesus Kristus, parhitean ni haganup na mambere hagoluhon banta. Nini hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 10 ayat 31: Ai pe, atap na mangan, atap na minum nasiam, atap aha pe ihorjahon nasiam, bahen nasiam ma haganupan ai pasangapkon Naibata. Banggal tumang do holongmu, pabayu goluhkon. Na doyuk Ho magogap, hape maluah do. Hujolom padan na togu, in ma hata ni Ai Tuhan in do gogohki, na honsa dokahni. O Jesus. O Jesus, hasomani hanami haganup, pasada uhurnami, ase torang ganup. Ai harga do hita itobus. Halani ai, hargahon hita ma partobusanni ai. Pongkut ma tongtong mandalankon horja ni Tuhan. Barang ise na ibagas Kristus, na nitompa na baru ma in. Domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Songon panaksihon ni apostel Paulus, sonai ma homa, riap hita mangakuhon, bahasa seng be ahu na manggoluh in nuan, tapi Kristus ma na manggoluh ibagas ahu, na mangkaholongi ahu, anjaha na mamberehon dirini manghophop ahu. Amen. Paima mandoding, sonari roh ma nasiam hu lobei na laho pagararir in. Yang pertama, Bapak Pendeta Jules Purba. Lanjut. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita doding Haleluya nomor 39, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Bani panorang bodari on tongon Tuhan, malas do uhurnami haganupan kuriamu. Iahapkon hanami do banggal ni in holong ni atei, banggal ni in panramotionmu, banggal ni in cinta kasihmu, songon isobut Ham bani Johannes 3 ayat 16. Roh do Ham hu tongah-tongahnami, ai ma na laho mangkasomani manramotkon ampakon mampardimata hanami. Ai do tongon Tuhan, na irayahon hanami bodari on, marhiteihon malam Natal on. Tarpuji ma Ham, tarima kasih ma Bamu. Ase pasu-pasu Ham hanami haganupan kuriamu, marhiteihon momen Natal on, lambin marbanggal, matoras ma hanami ibagas hata ni Tuhan Naibata. Tarpuji ma Ham, tarima kasih ma tongon Tuhan. Sihol ibogei hanami hata hagoluhan na humbamu, ase Tuhan ma manumpaki hanami haganup. Kuriamu na adong i GKPS Bekasi. Ibagas Kristus Jesus, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Silahkan duduk. Hundul ma hita haganupan, Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, na ibagas gereja, sonai age na i darat gereja halani lang tartampung be ibagas gereja haganupan, dong do hita na i darat gereja tene. Hata ni Tuhan banta bani perayaan Natalta bodari on, ai ma ibuat do humbani Mika 5, mamungkah ma ai ayat na parlobei ronsi das hubani ayat na paopatkon. Bapa Inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sonai ge na maposo, hata ni Tuhan banta bani malam Natalta bodari on, ai ma ibuat humbani Mika 5, mamungkah ayat na parlobei ronsi das hubani ayat na paopatkon. Ase ibasa hanami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Mika 5 ayat 1 das hubani ayat 4, songon on ma hata ni Naibata. Tapi anggo ho, ale Betlehem Efrata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bangku na gabe panggomgomi bani Israel. Anjaha harorohanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Halani ai ondoskonon do sidea bani munsuh, das bani panorangni. Paima tubuhan tuah na mantubuhkon ai. Dob ai mulak ma sima-sima ni saninani ai hubani halak Israel. Dob ai jongjong ma ia marmahan sidea, marhitei gogoh ni Jahowa, marhitei hamuliaon ni goran ni Jahowa Naibatani ai. Dob ai sonang ma sidea marianan, ai timbul ma ia ronsi ujung ni tanoh on. Anjaha ia ma gabe hadameion, anggo roh Assur hu tanohta, anjaha imasuki rumah bolonta. Jadi bahenonta ma mangimbangsi pitu parmahan ampa ualuh raja humbani jolma. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Horas ma banta haganupan. Horas. Salom. Salom. Selamat Natal ma banta haganupan. Selamat Natal. Selamat Natal ma homa hubani nasiam, bapa inang na maposo na i darat gereja. Lang i darat ni kuria da, i darat ni, i samping gereja do. Selamat Natal ma bani nasiam. Malas uhur, tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan. Selamat Natal ma hubani bapa haganupan. Selamat Natal. Malas uhur. Selamat Natal ma bani inang haganupan. Mantap. Selamat Natal ma bani na maposo haganupan. Malas uhur, lang adong na ra hatadingon, ididah hanami semangatni. Ibagas na bersemangat do haganupan. Puji Tuhan. Selamat Natal ma homa bani nasiam lansia. Selamat Natal. Malas uhur tene. Pakon selamat Natal ma homa hubani haganupan panitia. Selamat Natal. Panitia do songon na horlom. Mase songon na horlom? Cas do namin lampu-lampu haganupan. Kan ai do ge, atap ada di sana sini. Ea, lang pala mahua. Salinari, selamat Natal ma bani panitia. Selamat Natal. Malas uhur. Tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan Naibata. Jadi selamat Natal ma banta haganupan. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, melalui nats firman Tuhan yang dibacakan di dalam khotbah Natal pada malam hari ini, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, setidaknya ada dua penekanan. Penekanan yang pertama yang mau disampaikan buat kita sebagai renungan Natal pada malam hari ini adalah Tuhan mau berkata sebagaimana disebutkan juga dalam topik mingguan kita, domma tubuh Raja Dame. Firman Tuhan mau berkata bahwa Sang Raja telah lahir di tengah-tengah kita. Ini yang pertama yang mau disebutkan oleh kebenaran firman Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara na maposo, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Domma tubuh Raja Damei i tongah-tongahta. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, ibagas kehidupanta, baik secara komunal, baik secara personal, baik secara kebangsaan, semua membutuh sipambobai. I tongah-tongah pargoluhanta tene. Semua butuh seorang sosok pemimpin na mamboban hubani damai sejahtera. Kan ai do ge. Seluruh mendambakan sosok pemimpin na mamboban hubani damai sejahtera. Na mamboban hubani kehidupan yang berdampak. Kan ai do, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan. Secara personal juga kita butuh seorang pambobai. Kita butuh seorang pemimpin yang memandu kehidupan kita ke jalan yang benar. Yang memandu kehidupan kita ke arah yang lebih baik. Yang memandu kehidupan kita hubani hidup yang menjadi berkat. Kita butuh sosok pemimpin. Ai ma ase, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, di saat muncul sosok Jokowi i tongah-tongah negaranta on, malas do uhurta. Kenapa? Karena dia adalah seorang pemimpin yang bukan mengedepankan pribadinya sendiri. Karena dia adalah pemimpin yang bukan mengedepankan kebutuhannya sendiri, tetapi dia adalah pemimpin yang mengedepankan kebahagiaan orang banyak, kebahagiaan kita semua, kemakmuran kita semua. Sehingga saat ini Kita juga mulai bertanya-tanya, bagaimana nanti sosok pemimpin ke depan di saat presiden sekarang ini tidak lagi menduduki kursi jabatannya. Banyak orang bertanya-tanya, bagaimana kita nanti, apakah maju terus atau berjalan mundur seperti sebelum-sebelumnya. Artinya apa? Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kita membutuhkan sosok pemimpin. Kita membutuhkan sosok si pambobai, na boi mamboban kehidupanta, na boi mamboban pargoluhanta hubani kehidupan yang penuh berkat, hubani kehidupan na berdampak ibagas kehidupan on. Anggo tonggor hita bani teks ni ambilanta, ai ma jaman Mika panorang ai. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, Mika itu dipanggil Tuhan sewaktu ada tiga pemimpin, yaitu Jotam, Ahas, dan Hizkia. Pemimpin-pemimpin itu, Bapak, Ibu, Saudara, pada waktu itu adalah pemimpin yang mementingkan diri sendiri. Pemimpin yang memimpin bukan dengan cinta kasih, tetapi justru memimpin dengan keserakahan. Kan ai do, ai ma bani jaman Jotam, Ahas pakon Hizkia. Sehingga pada waktu itu bangsa Israel sangat merindukan sosok pemimpin. Jadi ijai ma ibagahkon, ijai ma roh wahyu na humbani Tuhan hubani ai ma si Mika tene, bahwa akan datang, akan muncul, Bapak, Ibu, Saudara, si pambobai i tongah-tongah bangsa Israel. Hata on ai ma bagah-bagah, dan bagah-bagah itu telah terrealisasi di tengah-tengah kehidupan kita. Ai ma na irayahon hita bani malam Natal on. Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, bahwa Raja Damai itu telah lahir di tengah-tengah kita. Bahwa Raja Damai itu domma tubuh i tongah-tongahta. Kan ai do ge. Si pambobai na sasintongni ai domma tubuh i tongah-tongahta, domma tubuh i tongah-tongah dunia on. Dia akan membawa kita ke arah yang lebih baik. Dia akan menuntun kita ke jalan yang benar. Dia akan mangarahkon hita hubani hasintongan. Ai ma salah sada makna Natal hubanta bodari on, bahwa Tuhan Raja Damai, Sang Juru Selamat dunia, domma tubuh i tongah-tongahta. Janah ai ma irayahon hita tene, bahwa Tuhan itu adalah Raja yang akan memimpin kita. Pertanyaannya adalah, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, apakah kita mau dipimpin oleh Tuhan yang datang melalui perayaan Natal ini? Apakah kita mau dipimpin oleh Sang Raja Damai itu? Anggo ra do hita ibobai, anggo ra do hita ipimpin Sang Raja Damai ai, pasti gok malas ni uhur do hita bani pargoluhan on, age pe tene bahat bani pargoluhan on tantangan-tantangan kehidupan. Age pe bahat bani kehidupan on persoalan-persoalan kehidupan. Age pe bahat bani kehidupan on na lang ibagas uhurta. Age pe bahat bani pardalanan ni goluh on na lang songon iharosuhkon hita. Tetapi firman Tuhan berkata melalui malam Natal ini, di saat kita mau dipimpin oleh Sang Raja Damai ini, ipimpin secara personal, ipimpin secara kongregasional, ipimpin secara age nasional, kita akan menjadi pribadi yang lebih baik. Kita akan menjadi komunitas yang akan menjadi lebih baik. Ai do na sihol ipatugah hata ni Tuhanta. Ai do ase hita ganupan songon isobut nongkan ai bani ayat 1 ai tene. Aha do nini bani ayat 1 nongkan ai, hita ganupan nasiam bapa inang na hinarga ni Tuhan. I tongah-tongahta tubuh ma Raja Damai ai. Kan ai do ge. On berbanding terbalik dengan situasi umat Tuhan yang sedang dipimpin oleh tiga pemimpin pada waktu itu, Bapak, Ibu, Saudara. Di mana mereka memimpin bukan untuk kesejahteraan masyarakat, tetapi justru untuk memimpin apa yang perlu bagi mereka. Sehingga mereka butuh seorang sosok pemimpin na mambobai sidea hubani kehidupan yang lebih baik, hubani kehidupan na damai sejahtera. Kan ai do ge. On ma na sihol ipatugah hata ni Tuhan melalui perayaan Natalta, sipambobai na mamboan hubani malas ni uhur ai, sipambobai na sihol memimpin hita, memimpin kehidupanta, mambobai hita bani perjalanan kehidupan na bahat godaan-godaan, na bahat ia hal-hal yang membuat kita jatuh, terperosok ke dalam dosa dunia. Tetapi kalau kita mau dipimpin Sang Raja Damai, ijai do hita nasiam, bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, boi mardalan ibagas koridor, boi mardalan ibagas dalan yang penuh berkat dan menjadi berkat. Ai ma na parlobei na sihol ipatugah hata ni Tuhanta, bahwa sipambobai ai domma hadir, domma tubuh, ai ma i tongah-tongahta. Sipambobai yang akan memberikan dampak yang lebih baik. Sipambobai na sihol mangarahkon hita haganupan hubani dalan hasintongan. Sipambobai na sihol mamboankon hita haganupan hubani dalan na iharosuhkon, ai ma Tuhan in. Tontu lang iharosuhkon sibolis, na gati menggoda hita, na gati mangarahkon hita hubani dalan-dalan na lang suman. Raja Damai itu telah lahir i tongah-tongahta, janah firman Tuhan mangkatahon, ase nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, mari kita mau dipimpin oleh Sang Raja Damai itu. Mari kita mau ibobai Sang Raja Damai ai. Mari hita on haganupan sirsir ibobai Sang Raja, Sang Juru Selamat na domma tubuh, ai ma i tongah-tongahta ai. On ma na parlobei na sihol ipatugah hata ni Tuhanta. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi Tuhan, apa yang menjadi penekanan pesan rohani yang kedua melalui malam Natal kita ini? Ai ma, melalui hata ni Tuhan on sihol do ipatugah tene, bahwa apa yang dipikirkan oleh dunia berbanding terbalik dengan apa yang dirancangkan oleh Tuhan. Salinari, Bapak Ibu Saudara, hita ganup na hinarga ni Tuhan, apa yang dipikirkan oleh dunia, apa yang dianggap besar oleh dunia, justru bukan itu yang mau disampaikan oleh firman Tuhan. Na etek i tongah-tongah dunia on, justru ai do na sihol ipabanggal Tuhan Naibata. Ai do si hata ni Tuhan ijon, ale Betlehem Eprata, age pe ho sietekan humbani marga-marga Juda. Jadi Betlehem Eprata on ma kota huta paling kecil bani panorang ijai. Kota yang tidak diperhitungkan, Bapak Ibu Saudara. Kota yang tidak diperhitungkan pemerintah siapa pun. Tapi justru kota kecil yang tidak diperhitungkan itu yang dibesarkan oleh Tuhan. Kota kecil na lang iperhitungkan oleh dunia, justru ai do na ipake oleh Tuhan gabe saluran berkat. Tontu hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. On ai ma pesan rohani hubanta haganupan tene. Gati do hita bani goluh on, halani lang banggal, songon na aha do ai, tidak percaya diri. Misalni ge tanggal partubuh pe, ra do ihatahon, ham ija do ham tubuh, i Medan nini, mintor banggal sorani. Anggo ham ija, baen ma i Saran Padang nini. Halani etek-etek ai, maila bana patugahkon. Kan ai do ge. Halani etek-etek ai maila bana patugahkon. Ija do hutamu, i Medan do ahu. Anggo ham ija, i Lokkung nini. Maila bana patugahkon. Ham parja do ham nini. Anggo par-Medan, ham parja, par-Sidamanik nini. Maila bana Sidamanik. Kan ai do ge. Gati hita maila halani etek. Gati hita maila halani, iyo, dari sana. Kan ai do ge. Hape firman Tuhan mangkatahon, apa yang kecil itu yang akan dibesarkan oleh Tuhan. Amin. Ai ma ase ulang merasa MC ham. Au Sitapus do au ni, ulang mintor sonai. Mintor lang pak ham hundul i tongah-tongah na banggal. Kan ai do ge. Ijon on ma firman Tuhan mangkatahon, ale Betlehem Eprata, age pe etek ham i tongah-tongah ni marga Juda nini. Jadi i tongah-tongah marga Juda, Betlehem Efrata ma sietekan. Kota yang sangat tersembunyi. Kan ai do ge. Tapi diperhitungkan Tuhan. Siapalah Yusuf sehingga dia dipakai Tuhan? Hanya seorang tukang kayu. Siapakah Maria sehingga dia dipakai Tuhan? Dia hanya istri seorang tukang kayu. Tetapi banggal do ia i lobei ni Tuhan. Jadi hita pe ulang merasa etek ham. Banggal do ham i lobei ni Tuhanta Naibata. Kanai do ge. Ulang mintor maila ham patugahkon. Ham ija do rumahmu, ai ma sudut-sudut ai, age sudut-sudut ai patugahkon ham. Ulang mintor ham ija rumahmu, i Sumarekon nini. Anggo Sumarekon mintor banggal bana. Anggo sudut-sudut ai lang. Jangan merasa kecil hati. Amin. Ulang dong na merasa rendah diri hita on. Amin. Karena apa yang kecil di mata dunia ini, justru itu yang besar di mata Tuhan. Apa yang kecil di mata dunia itu, itu yang dibesarkan Tuhan melalui perayaan Natal hita. Ale Betlehem Eprata, age pe etek ho i tongah-tongah marga Juda. Kanai do ge, etek do ai. Berapa kilometer dari Jerusalem? Janah lang ongga idingat halak adong huta on. Lang ongga ibotoh pemimpin dong huta on. Tapi dari sana muncul terang dunia. Dari sana lahir terang dunia. Jadi hita pe sonai do, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Ulang merasa etek hita. Ulang merasa tidak diperhitungkan hita. Ulang merasa MC ham hundul i tongah, i lobei. Kan dong do sonai. Eta hu lobei ham, lang bah. Ai aha ma agat ni au, halak ai ma na bolon-bolon ai ni, ise na bolon-bolon. Kanai do ge. Bolon do hita ganup i lobei ni Tuhan. Amin. Lang adong na lang bolon i lobei ni Tuhan. Lang adong na lang banggal i lobei ni Tuhan. Kanai do ge. Banggal do hita i lobei ni Tuhanta. Ai do na luar biasa idah hita bani teks ni ambilanta ijon. Kanai do ge. Na lang iperhitungkan ai, itu diperhitungkan Tuhan. Na lang ietong halak, ai do na ietong Tuhan. Kanai do ge. Ra do etek pangahapmu, belum tentu humbamu do holi pemimpin-pemimpin dunia ke depan. Ise mambotoh Jokowi orang dalam no hinan ia. Kanai do ge. Tapi dari sana justru pemimpin yang berkarakter. Jadi nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, luar biasa kebenaran firman Tuhan, paingatkon pagolpahon hita bani panorang bodari on tene. Adong dua nongkan ai na itekankon, na parlobei sahali nari ai ma seluruh pribadi, semua orang, haganup bangsa butuh sosok pemimpin. Kanai do ge, bukan pemimpin yang korup, bukan pemimpin yang mementingkan diri sendiri, tapi justru pemimpin yang mensejahterakan, tapi justru pemimpin na mambobai hubani kehidupan yang lebih berdampak. Tuhanta Naibata domma roh hu tongah-tongahta, sihol mambobai hita. Mari kita berikan kehidupan kita untuk dipimpin, dibobai oleh Tuhanta. Keluargata, pribadita, na maposo, bapa inang, mari kita mau dipimpin oleh Sang Raja Damai yang telah lahir i tongah-tongahta. Na paduahon nangkon ai, ulang adong be hita manganggap etek. Kanai do ge, ulang adong na maila, hunja do ham pandita ni. Kan bahat do sonai anggo martutur. Hunja do ham nini. Na banggal-banggal ai disebut lobei. I Medan, pas di Medan ai, lang masuk hu bagas nini. Pas do ijai, lang masuk hu bagas, lima hali masuk hu bagas. Kanai do ge. Halani maila ia langsung patugahkon, mahua ia patugah. Hunja do ham nini. Nai ma hu Sintar Raya do au. Ai pe 3 kilometer nai hu Sambosar nini. Mahua agat ni, kanai do ge. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Apa yang kecil mungkin i mata dunia on, besar di mata Tuhan. Ai mase ulang dong kita merasa kecil, banggal do hita ganupan i lobei-lobei ni Tuhanta. Amin. Jadi anggo mulak ho lang pala untuk-untuk ham, dirgas ma ham, banggal do hita i lobei ni Tuhanta. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan, isombahkon uhurnami hu Bamu. Malas tumang uhurnami bani perayaan Natal nami bodari on. Iahapkon hanami do sukacita Natal yang sangat luar biasa. ParrohMu hu tongah-tongah nami adalah songon isobut bani Johannes 3 ayat 16. Lang marosuh Ham magou hanami. Lang marosuh Ham Tuhan mate hanami hal ibagas dosa. Tapi roh do Ham ase maluah hanami. Roh do Ham na laho mambobai hanami. Sai andohar ma tongon melalui momen Natal on, nai ma semangat ni kuriaMu, ase marhiteihon momen Natal on lambin tangkas ibotoh, lambin tangkas ididah hanami banggal ni in holongMu, na mambuat hanami berharga haganup, na mambahen hanami lang adong etek i lobei ni Tuhan. Janah sihol do ipatugah Ham, ase marhiteihon perayaan Natal on, domma roh hape Jesus Kristus, pemimpin na sihol mambobai kehidupan nami hubani dalan hasintongan, dalan na jenges, dalan na madear, na iharosuhkon Ham. Tarima kasih ma tongon Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami haganupan kuriamu. Pasu-pasu Ham homa age panitia, na domma marpala-pala, na domma marbois gogoh humbani aha na boi ibahen. Sonaha ase perayaan Natal on betul-betul luar biasa ibagas Tuhan. Bahwa perayaan Natal on lang sekedar seremoni, tetapi yang lebih utama bagaimana Tuhan hadir i tongah-tongah nami, lahir i tongah-tongah nami, janah gabe sipambobai hanami secara pribadi. Pasu-pasu Ham haganupan kuriamu, sonai age tongon Tuhan. Bahat do kuriamu sonari i pardalanan. Bahat do kuriamu sonari mudik, halani tradisi Natal somal do sonai. Atap na das, domma das i huta, atap na i tongah dalan ope sidea, nongkan ai adong marbuali hanami pakon piga-piga keluarga, macet tumang do dalan hu huta. Janah bahat homa terjadi eksiden-eksiden. Tuhan ma menuntun, Tuhan ma memimpin haganupan hasoman nami sakuria on na sedang i pardalanan. Tangan-tangani Ham, jagai Ham sidea, ase horas sehat, das i huta, janah mulak use hu Bekasi on. Pos ma uhur nami, lang hurang ganjang tanganmu na laho manramotkon. Terima kasih ma Bapa, terima kasih ma tongon Tuhan, ibagas Kristus Jesus Anakmu in, pasu-pasu Ham ma hanami kuriamu. Ase marhitehon momen Natal on, tubuh ma tongon Sang Mesias, tubuh ma tongon Juru Selamat, i tongah-tongah pargoluhan nami, na mambobai hanami lambin manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan, mamboluh ibagas hajengeson-hajengeson. Terima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa bani Tuhan. Amen. Sambil patumpu galangan, mandoding hita. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Songon on ma hata ni Naibata: Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Mandoding ma hita bani Haleluya nomor 37 ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Ham Bapanami, pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu hubannami. Pargogoh na so tarimbang do Ham tongon, janah saut do haganup sura-suraMu. Domma tongon ididah hanami, janah idai hanami, malas ni uhur na pinasirsirMu in bannami marhitei AnakMu, Jesus Kristus. Tambahi Ham ma gogohnami, ase lambin talar pangidahonnami bani kuasaMu, janah ase lambin talar homa pangarapannami hu Bamu. Ham Tuhan, isura uhurMu do, ase haganup dunia on mandaihon haluahon ampa hagoluhan na humbaMu, marhitei partubuh ni AnakMu Sipaluah in. Idilo Ham do homa hanami, gabe hiteiMu, laho pasautkon sura-suraMu in. Bahen Ham ma tongon hanami gabe saksi-saksi, laho manaksihon pardamean ampa haluahon na humbaMu. Pargogohi anjaha pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, ase margogoh anjaha gabe bohal nami, laho pasautkon sura-suraMu ibagas goluhnami. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boba Ham hu parlajouan. Paluah Ham hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon ronsi sadokah. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Selamat Natal ma banta haganupan. Horas. Ya. Rekam tudah-tudah, patar masuk jam 9, paingat tu seng rekam bani bapeng. Ya, tarpuji ma Tuhan, halani domma boi hita malaksanahon ibadah Natal bani borngin on. Halani ai tepat waktu hita tene, janah age pe udan nongkan ai lang manghalangi ai laho maribadah hubani Tuhan. Sonai ma homa tuga-tuga nami hubanta bani ari patar, ari Minggu 25 Desember, parmasukta jam 9. Salinari ihatahon hanami parmasukta jam 9, ase ibagas kebaktian marhorja banggal na pansing do hita homa. Halani ai sai persiapan ma hita i rumah tene. Ai ma lobei parjumpahanta ibagas borngin on, halani ai riap ma hita jongjong. Ya. Paima mulak hita, hatahon hita ma. Selamat Hari Natal tolu hali. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damei, marjumpa hita ibagas ari Patar tanggal 25 Desember jam 9. Terima kasih ma. Salam, salam. Salam. Ya, halani dong do snack, boi do kaluar hunjon, atap panitia Natal menyesuaihon tene. Enggak. Cuma partonggo ma lobei da. Aha. Partonggo, tonggo panutup. Ase hita melayani kolektan, hujon ma hita tongkin. Bani nasiam kolektan. Ya. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Puji-pujian pakon terima kasih sombah nami hu Bamu Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Bani holong-Mu Tuhan na manramotkon hanami bani kebaktian malam Natal boi mardalan ibagas na dear. Maruluh hanami Tuhan bani parjumpahan nami pakon Ham. Tarlobih Tuhan bani hata hagoluhan na dob ipadas pandita nami. Ase hata-Mu in ma tongon Tuhan na gabe sijoloman i tongah-tongah nami. In ma tongon lahir Ham i tongah-tongah nami ibagas uhur pakon pingkiran nami, gabe juruselamat bani pargoluhan nami. Ase margogoh ma hanami Tuhan mangihuthon Ham, mangkaporsayai Ham ibagas pargoluhan nami. Tarima kasih Bamu Tuhan bani panramotion-Mu. Mulai pungkah hanami kebaktian nami das hubani mangujungi boi mardalan ibagas na dear. Haganupan in Tuhan sedo halani gogoh nami, tapi halani pasu-pasu-Mu pakon panramotion-Mu Tuhan. Ibagas ai, padaskon tarima kasih banggal hanami hu Bamu. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ase bani pangidangion na berikutni bani ari Patar, marpasu-pasu ma Ham Tuhan, tarlobih hubani panitia Natal na laho mangkobaskon in haganupan. ase marpasu-pasu ma Ham, bere Ham gogoh, hikmat, pambotoh na humbamu, na laho mangkoordinir haganupan Tuhan, ase boi parjumpahan nami bani ari patar, bani ari Natal tanggal 25 Desember. GoranMu tongtong na marsangap na marmulia, sonai homa Tuhan kuriaMu boi hadir haganupan bani ari patar, janah iadongkon do bani ari patar HBN, ase marringgas uhur hanami manjalo hasasapan dosa na humbamu. Tarpuji-puji ma Ham Bapa, iondoskon hanami haganupan hanami na mangidangi bani haganupan pangidangion nami bani borngin on, ondos hu tanganMu ma. Salosei parjumpahan nami na laho sihol mulak hanami hu ianan nami bei, iring-iring, togu-togu Ham langkah nami, ase das hanami hu ianan nami bei ibagas malas ni uhur pakon damei na humbamu. Bani pangidangion nami atap adong hahurangan nami Tuhan, dosa pakon palanggaran nami, holong ma Ham, marpangulaki ma uhurMu. Sasap Ham ma dosa pakon hahurangan nami, ase lambin talup hanami ianan ni pasu-pasuMu. Marhitei-hitei Jesus Kristus roh hanami hu Bamu martonggo, jalo Ham hanami Bapa, rap pakon tonggo nami hu Bamu. Amen. Selamat Natal ma hubanta haganupan. Selamat Natal. Selamat Natal, selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Ya. Selamat Natal hubanta. Ya. Ya. Selamat Natal. Selamat Natal. Cek.